Nyoe ka han item bak tabuet nyoe sang keu buet tanyoe. Ha, ya buet, buet tanyoe meunoe. Hawa jeuet keu ulama, buet keu tanyoe. Meunyoe pidato nyan tanyoe ka ulama. Tapi meunyoe bak mai, alah. Nyang kon tugaih tanyoe, nyan na ureueng rayeuk lom. Ha. Tapi meunyoe bak itamong péng, nyan na péng. Nyan meunyoe ka lagèe-lagèe nyan jiwa, nyan beutateupeue lé geutanyoe ka ipeungeut lé syaitan. Ka ipeungeut lé syaitan, ineuk peuduek geutanyoe, yaitu bak teumpat keubaikan jeuet keu teumpat keuburukan. Teuigoe keubaikan, hai hak roi keuburukan. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinun. Mereka menganggap bahwa, ha, bagus mereka itu akan apa yang dikerjakan. Jadi dianggap gét ata nyan, teumpat peungeut syaitan. Ha, anggap gét. Ha, bak beungoh pih bak kupi lé keudeh. Ulama-ulama awai lagèe ngon sida. Peugah dah, ya. Ha? Peugah dah, ya. Terus keudeh meupat, peugah habéh apa, habéh watèe, ya. Hanya tatkala nyan, mak. Peugah contoh lom. Rukok beuraya-raya. Abu-abu awai gara-gara rukok nyoe jeuet keu abu. Kan kai main syaitan. Peugah jeuet udah kapu, ya. Jadi nyang nyan, hana ada, ya. Hana ada. Bela lom, habéh pesan, nyang nyan. Alladzina yahsabuna annahum yuhsinuna, alladzina dhalla sa'yuhum. Padahai teungoh takeurjakan sesuatu nyang brok, tetapi dalam anggapan nyan nyang paleng gét, refreshing lé bacut lah. Ya, refreshing, nyang refreshing nyan untuk cah lom lampu. Allah. Dan di ketika demikian, yatlu alaika syaitan. Ibaca di ateueh gata lé syaitan akan keulebihan ilmu. Aja ié kupi mukminin. Salah man taduek anu, taduek idéh lam majlis ilmu sayoe. Dari poh 8 meunoe taseumeubeuet sampai teungoh 12, dum phala teuh. Nyan suboh kai hana, cil that lah. Sampai pukul syaitan, kan? Ha, suboh kai hana. Suboh kai hana seumbah. Ya, habéh watèe siat mah keunan main-main internet di siat nyoe, di poh teungoh 12 nyan. Teungoh 12 sampai suboh kai, ka hana masalah. Ha, teungoh ka tahakek kitab lom. Ha. Nyang meunan baca syaitan. Malah hana taeu lah nyang gong-gong syaitan, beutôi that kata, beutôi kata. Ku peugah itu ku je. Kolot ku nyan, bang, kolot hana ortodok, terbelakangan, hana apa pakai ya. Ha, hana ego, hana teupeue, hana teupa mangat. Hana teupa mangat, memang peugah lagi mah sebab roh hana. Pokoknya i tamah-tamah aju syaitan. Lé syaitan tamah-tamah, tamah-tamah aju.